Dokhora hidi LP School along Farmers Awareness cum Spade Distribution ajai mek kedeng pon. Khat-khati APDC alasa hemalong dharna kangni. Sarupathar ahavar along jirpo barim chingrumamai kepadopon. Rong asar babu be ahem along karbi aron barimpen achor pongrong chojun karkli pedopon. Ningkan esek aparman kaching waila pen rong isi ninga rong pen football ke patupon. Rong mongwe patu aklam along rong mongwe village football league angdung kiti ke patupon. Kardom Pini Abirta thanbang Pini limerina hansepi non arjoitha Birta angton pen. Kedamtang arkoi ni phai krepo arani choki hola Dokhora hidi LP School along Karbi Farmers Association atumpen kachepatir pipon along Superintendent of Sericulture di Phupen cherap chetodunsi sai chutiki arat atumaphan krungting sai amai lapen kukeron ponasai pedopon. Labangso long kachetong dun demonstrator sericulture MAC Donald Tokbi, Montu Datta, Rongasar Agustin Teron, Raju Ingleng, Karbi Farmers Association amai phuting ku ingti, Kongchun Bang Soron Singh Rongpi, Lamjai Sarpo Hemari Prongpi, Assistant Finance Secretary Robinson Rongphar, Nilip KFA aro amai phu Ken Singh Phangchu, Chunbang Jackson Tokbi, Lapen Pinang an Nilip KFA along Klembang Phuatum Chetong Dun. Patumi labangso amay long kopuson pensi inki kepangreng nang jima lapen ale kelong jima aputhak chethan chimum ponsi mesen pen sayang deng pachun pon. Nilipen Moses Teron 365 News India. Kedamtang arkoi ni phai kripli arani arnikang sampor phai hini apor malompen khat-khati APDCL asai hem athekup along khat-khati arathur paksi dharna kangni dam. Labangso long molen teron, birjit teron, ajoy bongrum lapen kethe kidingatum chitong dun si dharna kang nipon amaya long RDP dun. Bangso kachesong nang koklake kedamtang nini ni thom aprang. Khat-khatia long kedok karbi arong along notice pipe pinpen meari hingkang than aputhaksi chesong pon. Rada tumpen kaningje pon ke karen abil kitu nangji ke kedo oke kali seta bokajan subdivision APDCL atum dadagiri choklem se karen ingthan pondet lapen khat-khati APDCL ahem kikimji aphanta akijoy pen chirikep along le pek pon lobonta longle ke pek vek atum aphansi pasung thurong putarat atum pen ningje pon. APDCL go back purat atum pen hang taram pon si kachesong armung pedopon. Hanjang lang sopen Bisnu Lekte 365 News India. Rongasar bidu bea hemalong Karbi aron barimpen achor phongro chojun kartli pedupon lakhain korapo nilip ke parlo Dokhora bearong Rongasar bidu bea hem kedamtang arkoi niphai kripli arani Karbi aron barim barithe aram kithe aphan kithok kijera se mate chojun kartli pe manpon bangso chojun karkli adap borphai trok pen kurusar long dili be borwa benar be pen pangcheng ponlo labangso chojun karkli pon lake sontrok sia se an arkli ponlo karkli pona se lake r2 pia se arnam ke the ahi ia se pampar tok ase singchara se birnia se arnia se lapen sara se aphan thok jer ponda da phit womut bukan longhongang thin lapen lang thelang ponganta mesen pusi chojun karkli ahem to na tumpen tirim tera maphan sar an ki thok jer pon khusar phisar loksar nisar along chongduk ponlo labangso chojun karkli along chopapon man ki dolun se po sar therong pi KFA maipu Avinash ronghang abarim MAC Samson tiso rada cyclem bang Sunil Tokbi khogen derang Barnabas Kiling George Rongpi abarim Kenelef Singjati mung
NDF amai phu bilisin terang NDF lamjai sarpo sujit timung KFA nilibaro amai phu bikrom tok bilapen Karbi lo Charlie asong klembang phuatum chitong dun adun thu nilibaro hemphu mukrang ador bar amai phu bida singpro chunbang kiri teron horen phangcho son rongpi KRA mai phu lapen chunbang atum pen ongdong atum chitong dun Nelitum Moses teron 365 News India जो ला बांगे फू चिपन में हम थे चिपन में पिरासंजा चिपन में परासंजा चिपन में ये जो बांग लुरुआ नाम फोंरोंग नाम ये नाम का सामान्य का सामसे बांग ये दोनों तुम राबतुम ला बिदुबे रोंग सार लांग तुम चिपन में लो तासिला सो के चिपन में के चितों ये सारला के थे के डिंग ओंग निहु फिलिमु इंजीरालो lapen kapre ke hen pen ke the giding sarpi sarpu aklimang phar ka chitong dun adoi banda chuning ri lo la se labangso ke chitong litum la han lo litum la so ke pipo se klan nang kok ma ba litum karbi potom anke ke chini si ong te bosita thana ko rim la lo litum ba ke phisar phusar phiang thun phuang thun litum ba ke jo la nam ke the sar ni ke the sar ja litum tirim tiram ta litum chiklem ponlong lasi tirim tiram amena mun ta litum chichini lasi kemisen asi lasona posi litum klem pon langji la pengke klem bang ke litum ke kidu kisum ke boy ke khoi litum ja kong horang ga vega do itadu sita lasi litum matha dam lo hampu mukrang thomeda matha dam lasi litum khe tum le itum aki mija phan cherap chitura litum jang si klem pon thek litum ahomasalam theda punam kolo rat jong si anna ri chimun paklem lo putang te aju kunia kamawi la posi litum lam so tirim tiram asi pina la si litum khe aju tang ke ladang halo ong ni hu litum ba ke man ke chipi peng ke chipi litum phisar phusar litum ke chapang thek hen pen ke thek bikhoi moja la chintong ro hang ta ke chapang thek asi pina la si litum chitong nang klem nang ji la si litum lambang ke alo ke vita cherap chitu nang labang ni Karbi tum khe tum phanda hempu mukrang ni le baru bata ni tum chuning ri pansi pachining lo kardo Nelipini kadu gawe Nelitum nangachi tongdun Pachethang abang fu bang pitum han stame churo parpiglo athema elitum Karbi akhe puluang te hakoko elitum phusar phisar tum nange thana teng elitum arnam arnike la kang tuye asor mate arnam ke the arnike the pulo lasi lahelo elitum Karbi akhe long bang ke ahok ha ka phurki mulo elitum bang putin Akarbi ta adontin akhaitin arotin atum sita me phurki moyong si chuchini ne pulote arnam phanda chardom chardi thekhe deji phurki mo gela hello elitum asar bura elitum aphu aphi tum ko son sinange plangloma bangko anoma labang chuchini nangji pulote lake elitum pinia son chujun chuki long bangke elitum dunangi lang dunangji athe labang sarnam ke theke chardom hot elitum phusar phisar atum phan Nelitum ka chikimbo pon ka parju pon lasi dak saran thok butado la sar ke thok along bangke Nelitum kaching thum lo tirim teram tum phan ka chupa me pon lo la bangso arnam ke the phan ka chardom ka chardi hurjong se Nelitum kardom kardi kele dokok pusita me bang tirim teram tum bang nang oron pon nang chanon po lasi bang suabor ke plangabor ki phiabor nang pipo richo apun ke the apun bang nang pipo tangka abor sok sang abor nang pipo puson si hakoko phusar phisar menta ba eke than lasila sok phurkimo lawaske la elitum karkli phejo labangso aron labangso jutang bangelitum pareng nangji laso jutang pareng re pulote elitum Karbi khe tum ga phurkimo juteni bompo muarni si bangela so khe masi wir detpo nilip dokhora beronglong chujun kar pipini la so ana porni tum mesen pen lokan mul mesen pen pachun ponlong lo sinon por anam bang ke pin tum jitu kichu gijun asai dengan senang lo lapen ke penangan ani pen la su chujun ke pamanji phan sisi kedang bang dolo lapen ke non por bang kado ta chini lo je isi lasu Karbi culture phan nimrokom dhorom puji bubin men kado istame lasu reserve bi phan namte lasu kira i phan kado wi dak kol kol hari adormo tunga tukrilo ada kapre kapre dhorma muluk tame dak man kitu du lasi
isi pada itu akisung bang akijoy bang lalu lapan itu akisung bang itu nang namlo belum tete perang son risui jang tu mang kecitu bang tak al itu isi bang lalu lapan ke aso aron ban kirim tumbang itu kar kipejo aron tang itu kirim tumbang tak asap udah itu akijum dak asap udah nang namlo asi nilining thelo je laso nili belum kaprek pangri pangdona program samedo lapan ke chujun cumang kana program samedo lapan ke pinili thosame lapan sonil tuma hem itu to khara berong dan itu rong asar nili tuma hem laso program chujun pen ke pachuna jok pen ke bang jerni laso karbi culture aru se preserve pon protection pon ko lapan aru se ingdang pon ko pusinilin pen ning thedam bang ni phai kre player ni lakha ke thom surupathar constituency dilaujan sarmi phang chorong atowara dung bronson phangcho sdb ahi dialong jirpo barim chingruma maya tumpen patirpi ponsi sengkan ki mia pharman kicho kijo nasai kedengpon ningkan pharo kresir kebra trokner kebra troka ningkan pen ajara saita klemra brap damra braba korte ingjir mate jirpo jirpia tum puthot kache tong thu thek jia phan labangso kicho kijo nasai dengpon lo pusi pherangke thengno chethan pon labangso asai ke patir pi pon khorsing ronghang maiphu bensing timung kongchunbang longking ti organize secretary ronsing terang thanpare noren sing terang lapen khiram ronghang thanpare atumpensi patir pi pon labangso amailong ningkan pharo kresir kebra trokner kebra troka ningkan pen sai klemra pet damra pet jirpo jirpia tum penang ana korte ingjiratum pirthe pen kachi o tanga tum aphan kachi kimo ponsi karjong harchi arnam kerengalong keraptun longjia phan hirjume hangpi pon kewang jia por jirpo barim chingruma maike paching thur pon thekjia phan sangti hidia hawara ratum jirpo barim chingruma mayalong kachirap chito pen jakong horang ki pidun jia phan akenang sot pusi sai phua tumpen chuningri pe dopon jirpo barim chingruma mayalong jirpo barim chingruma maya ro tumpen political hamphanga song chi ur epin pen sangti hidia hawar angkang isi ake mia towar kengkam kache jor pon thekjia phan kengkam isi arja pen mesen atowar sai kedeng ponjia phan chithan chepere pon labangso kicho kijun amayalong bangpharo hini sose arat tum chitong dunsi sai misen pen pichun pon sarupathar pen jotno singbe 365 news india kane sega pharman kachingwai lapen rong isi ninga rong pen football ke pathu pon lakhain ko rapho nilip msc constituency ke pardo chokki hola pangti kroa rongalong aningkan wangason thak thaksi pening le thota rong isi kachingwai pedopon bangso phi football ke pathu sitame pedopon thu labangso rong isi kachingwai ke pedopon lake jasemet pen ningkanar jon chojor cholang pen chenglok kaprek akama phan ador ke pathik pedopon lo lapen patumi labangso amai pangti kroa rongasar dorsing kro lapen chunbang sin kro atum japon pen ardi do jotmate arsik jik pen chingwai chingsai ponlo puthot chingwai pijut pon det pen rong isiang bong football ke pathu sitame pedopon bangso long ningkimi pen kachirap chitodun nilip msc pavitro rongpi nilip blcc chairman vinson ronghang nilip pen moses teron 365 news india ni phai krepo ningkan surini rain ko rahini arni lakhakre troksi socheng dhenta constituency angkangarlo rongmongwe pathuak lamalong rongmongwe village football league angdung kiti pathupon bangso angdung kiti pathupon along siliming tfc versus rongagora fc atumsi pathupon pathu ba mahut natnata team kapathu thek serajok goal chipiun edadlo apithu tiebreaker si turpon angkoklo siliming tfc 0302 rongagora fc anpensi kapathu ington pon koklo bangso romongwe village football league angdung kiti pathu pon along dlyc advisor sir james kramsa kaningje ponatengke labangso romongwe village football league kebi ponangkoke non kithor mia owe tumaphan anso se aprang kengkam chijor pon thekjia aphansi kibi pon lolapen non kewang jilang anta jongsi botor bokan pen chenglok sonsuri ke beng ke phan jongsi awe pulote bi pon bom jilang puta ningje pon bangso romongwe village football league angdung kiti pathu pon along
रेफरी लके अरुण तोकबी दिलीप तोकबी हारबामन कथार राजेश फांगचुआ तुमसी इंग साइपन लापेन अमाना पेंगपेन सार सुनाराम तेरंग रोमोवे टाउन कमिटी चेयरमैन बापुराम बे रोमोवे फॉरेस्ट बीट ऑफिसर लापेन अनपाटा ओंगडुंग अलुही अमाना पेंगपेन चेतोंग दुनसी मेसेन पेन पिचुनपन रोमोवे पेन दिलीप तोकबी 365 न्यूज़ इंडिया Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglo, arnike me kardom.